Чӑваш Енри усламҫӑсен мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Влаҫ органӗсем вӗсене пулӑшма пултараҫҫӗ-и? Ку тата ытти ыйту тавра республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Пуҫаруллӑ предпринимательсем экономикӑна самай тӳпе хываҫҫӗ. Усламҫӑсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен регионӑн экономика сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ курӑннине палӑртрӗҫ. Анчах та чи малтанах вӗсем кӑтартуллӑ ӗҫлеччӗр тесен меллӗ условисем туса памалла. Ҫавна май вӗсене патшалӑх витӗмлӗ пулӑшу парать. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Енре инвестици климатне лайӑхлатасси пирки те калаҫрӗҫ. Республика ку енӗпе ытти регионсем хушшинче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Хӑш чухне ӗҫ-хӗле туллин аталантарма чӑрмантаракан сӑлтавсем те пур. Пурлӑхпа финанс ҫӑлкуҫӗсене тӗрӗслеме май ҫукки тата пурлӑхӑн кадастр хакӗнчен килекен налукпа тара илнӗшӗн тӳлекен хак ӳсни, усламҫӑсене ӑста специалистсем ҫитменни производство бизнесӗн шӑпи те пӑшӑрхантарать. Пухӑннисенчен хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштаракансем те пулчӗҫ. Анатолий Князев предприниматель пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшакан координаци канашне йӗркелеме ыйтать. Ку чи малтанах патшалӑх органӗсене усламҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Патшалӑх предпринимательсене малашне те ҫӑмӑллӑхсем парӗ. Чӑваш Енре бизнес-инкубаторсем, инноваци тата координаци центрӗсем аталанаҫҫӗ. Индустри паркӗсем тӑвассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайни, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленни республикӑри экономика лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.